Guys, ulam namin sa tanghalian guys. Lauoy na sari-saring gulay guys. Ayan guys, so sinubakan ko ng dilis na tuyo guys. Subak na tuyo na dilis. At nilagyan ko siya ng bagong isda guys kanina. Guys, luto na to guys. Lauoy na gulay to guys. Subak ni guys, oh. Dilis guys, tuyo. Ayan na, dilis na tuyo guys. Subak niya. Lauoy na gulay guys. Wala kasing malunggay guys, kaya hindi ko siya nilagyan ng malunggay. Lauoy. Ulam sa tanghalian. May sabaw naman guys. Guys, thanks for watching guys.